Baiklah, sekarang kita mau belajar bahasa Indonesia. Kita belajar mengenal dan membaca suku kata ba, be, bi, bo, dan bu. Baiklah, sebelum kita membaca kata-kata tersebut, ada baiknya kita mengulang kembali huruf vokal. Baiklah, ada 5 huruf vokal. Yang pertama, huruf vokal A, huruf vokal E, huruf vokal I, huruf vokal O, dan huruf vokal U. Huruf-huruf vokal tersebut akan kita gabungkan dengan huruf konsonan B, ya. B dan A digabung menjadi ba. B dan E digabung menjadi B. B dan I menjadi B. B dan O menjadi bo. B dan U menjadi bu. Apakah kalian sudah siap untuk membaca? Baiklah, kita akan membaca bersama-sama. Kita mulai dengan suku kata ba. Kata-kata yang diawali dengan suku kata ba adalah baju. Ba Oke. Suku kata selanjutnya adalah B. B E. B Bek. B Lut. B. Suku kata B, kata-kata tersebut adalah Bibir. Suku kata bo. Bo la. Bo tol. Suku kata selanjutnya adalah bu. Bu ku. Bu mi. Baiklah, itulah kata-kata yang diawali dengan suku kata ba, be, bi, bo, bu. Atau kalian bisa menyebutkan suku kata tersebut dengan cara bernyanyi. Ba, be, bi, bo, bu. Apakah kalian bisa mengulang bersama? Ba, be, bi, bo, bu. Baiklah, kiranya apa yang kita sudah pelajari bersama dapat kalian pelajari di rumah bersama orang tua. Dan jangan lupa untuk selalu latihan membaca. Baiklah, terima kasih. Sampai jumpa kembali.